actually kompos bagi Kopel satu perkara baru lah. Setakat lah. Walaupun ada berapa kali 5, 7, 8 tahun kita sudah coba-coba dan dia berhenti, coba-coba berhenti. So sejak COVID tiada kerja lain, kita betul-betul usahakan dan kita punya tujuan adalah untuk macam mengembang dia, bilang upscaling lah. Ya, kasih kembang dia sikit dan meningkatkan dia punya hasil lah. Kita ada dua target dari segi itu, kenapa kita mau kembang dan meningkatkan kita punya hasil kompos. Satu adalah kita punya skim seperti CSPO. Ya, sebab sini ada, kalau kampung-kampung sini, lebih kurang, I think around 20% of farmer bahkan, dia dalam itu skim Wild Asia. So Wild Asia dia saya rasa dia lain tapi dia lebih kurang lah macam pergi persijilan, ya. So farmer itu dia cari bahan, ya, bahan untuk macam lebih mesra alam dan untuk kiralah macam beralih kepada pengganti harusnya baja kimia lah, baja yang sintetik lah. Okay, so itu yang tujuan pertama. Tapi kalau mau capai begitu, kompos, kami punya program kompos mesti betul-betul skala besar. Ya, sebab pekebun kecil sini bukan sikit. Ya, okay, target kedua memang pengajaran awal COVID. Waktu bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, orang kena sangkut di rumah dan fikir-fikir mana mau cari makanan. Ya. Dan nampak macam kelemahan, macam contoh di dalam kampung sini, kalau orang tidak tanam sayur, contoh, tradisional kita pergi ke siring-siring kampung, apa semua, ada sayur tradisional, tapi kalau betul-betul untuk bencana makanan, memang timbul keperluan lah, ya, untuk bahan-bahan kompos di sinilah. Tapi kalau kita mau capai begitu, senang cakap, tapi kalau bahan tiada, so itulah di antara target Kopel lah untuk coba meningkat. So kita ada start dengan cara yang kita meraun tengok cara yang pertama, guna food waste. Juma sekarang 2 tahun sudah pergi rumah ke rumah ambil bahan makanan, yang bekas bahan makanan. So dalam satu rumah mungkin dia 0,5 kilo, 1 kilo, 2 kilo. Kalau ada macam keramaian mungkin dia 2, 3 sampai 5 kilo. So dalam kampung yang dekat sini, kampung Mengaris sini, dia ada 20 rumah. 3 cara yang mengompos ini, itulah yang kita buat eksperimen. Cara pertama yang seperti saya bilang tadi, yang guna itu bekas batas sayur, bahkan dulu bekas batas sayur. Cara kedua kita ikut belajar di internet, buat ini guna yang crate bekas pellet lah, pellet dari kilang. So ini cantik juga, tapi pellet sini sama pellet yang nampak online lain sedikit. Ya, jadi untuk satu baris 5 kotak tu lebih kurang 100 pelet kami pakai. Nah, 5 ringgit satu pelet kami beli second hand, bukan sedikit duit doh. Ya, so last kami tidak mau kembang begitu sebab dari segi duit yang perlu, cara dia memang cepat. Kompos dia cepat jadi. Ya, tapi dia mahal bikin. Ya, so kami ada eksperimen dengan yang cara ketiga buat lebih kurang macam batas juga, yang dia guna itu geomembrane lah. Ya, dia guna geomembrane untuk kasih cover dia supaya dia tidak basah hujan lah. Ya, tapi dia sangat lembab di dalam, dan kalau bahan tidak ngam dia lambat sedikit banding yang cara ini. Ya. So baik pun kita meraun sekejap, bahan yang kamu kumpul di lapangan tadi kita akan demo lah. Macam mana kita cincang itu barang, kita guna mesin, dan itulah ada prosedur dia lah. Macam mana? Kita ke stesen pertama. Bagus kita tengok ni kompos dulu lah, yang sudah jadi kan? Ini hasil dia matang 3 bulan setengah. Baru dia akan jadi begini. Nanti sekejap lagi kita akan bikin itu cara penyusunan dia nanti. Ini dia akan berselang, dia basah, kering, basah, hijau dan kering lagi, dan ada sedikit tai sapi lah, tai kambing kami letak sikit dengan. Tapi sebelum kami menggunakan tu, lapisan pertama kami ada buat itu enzim ada, sekejap lagi lah nanti akan diterangkan di masa kita briefing lah nanti.
caranya. Terus kita demo, kan, buat terus. Di bawah ni kami letak dia itu bahan kering seperti pelepah. Kedua kami letak dia batang pisang yang sudah dicincang lah, diproses nanti akan kita buat sana. Kemudian kita letak lagi dia bahan hijau. Baru kita letak lagi dia pelepah. Habis itu sudah pelepah dan kami letak lagi dia tai kambing di atas dia tu. Kemudian lapisan dia di atas lagi kami letak lagi tu pelepah balik. Baru kami letak lagi tu pisang, batang pisang dan seterusnya lah. Tapi proses dia tu untuk mempercepatkan lagi tu, setiap lapisan yang kami akan buat itu kami letak tu enzim lah. Enzim yang kami buat sendiri juga daripada kulit buah-buahan yang kami pungut daripada rumah ke rumah, kami kumpul dan kami timbang dan kami proses, kami prep dia selama 3 bulan. Iya, enzim untuk mempercepatkan proses dia lah, pematangan dia. Sama sebelum itu dia akan setiap 2 minggu dia akan dipindahkan ke sana juga proses dia. Jadi selepas 2 minggu lagi dia akan pindah ke proses pematangan di tengah. Kami guna kaedah tong 5. Kami pindah dan tengah, kemudian buat lagi baru. Itulah cara kami untuk mempercepatkan dan kompos dia akan mempercepatkan proses pematangan dia itu, dia rajin diterbalikan dan dia akan disiram. Sudah pindah di sana dia akan siram enzim lagi. Setiap lapisan dia pindah. Kami dari buah-buahan kami buat sendiri. Yang hasil daripada kutipan rumah ke rumah kami akan kumpul dan cuci bersih-bersih. Ada pemula kami buat pemula dia tidaklah berapa susah juga. Dia memerlukan itu molasses sedikit, dia memerlukan air. Tapi dia enzim tidak boleh guna air pipe ataupun air apa. Kami guna air danau, air sungai dan air hujan saja. Supaya itu dia bakteria tidak matilah. Dia cepat hadam. Iya. Kalau dia memerlukan 3 pelet. Iya. 3 pelet ke tengah pelet itu, yang ketiga pelet itu tidak akan pematangan, tapi dia pindah-pindah lah. Ini dia. Ini ini yang tadilah. Yang hari ini punya saya buat. Ini dia punya, ini yang hari-hari selama 5 minggu, 1 minggu, dia akan stop. Kemudian kita buat lagi yang terbaru, 1 minggu, kita stop juga begitu. Jadi kemudian sudah dia 2 minggu, dia akan dipindahkan pula ke sini. Dia dipindahkan ke sini dia untuk pematangan selama 2 minggu juga. Tidak pula sini. Dia sudah matang. Kita boleh nampak juga itu dia punya. Sekejap saya bukan nanti. Ini dia mungkin yang sudah matang kami sudah ayak, tapi ini yang akan matang untuk berapa, mungkin ujung bulan 4 nih kami menuai sudah. Sebab kompos sisa makanan dia matang selama 1 bulan 1 minggu. Cepat kan? Banding yang sisa dari lapangan, dari kebun. Dia akan jadi begini. Selama ini dia belum berapa matang, dia akan matang 1 minggu, 1 bulan 1 minggu. Tapi ada lagi yang lebih lagi, ada lama sedikit dari ini, mungkin dalam 27 kita boleh pungut sudah hasilnya, ya. Kita pergi situ. Ini yang akan dituai nanti. Ini yang akan 27 hari bulan dia akan dia matang sudah. Proses dia. Jadi dia punya sistem dia sama juga macam yang sistem di sana. Dia pakai 5 tong. Dia terbalikan. Dia punya sistem proses dia lah. Kita boleh nampak tuh dia matang sama tidak, dia kalau dia akan jadi tanah. Dia akan jadi tanah betul-betul. Kecuali lah macam begini yang kami masih dia belum reput betul. Kami akan saring dia
Kalau tanah kompos dia betul-betul subur, dia ada binatang begini nih. Yang begini. Sebab kami sudah coba dia pergi di Nasri, selama seminggu, itu anak bibit dia akan tumbuh cepat. Kami sudah kajilah dia punya kecepatan tuh. Dibanding dengan kita guna pasir sahaja atau tanah biasa dia tidak cepat. Tapi sekali kami ada sudah tanah kompos, dia di mix dengan tu pasir dengan tanah ada sedikit mix, kita akan nampak dia punya perubahan perbezaan di antara yang biasa dan yang ada tanah kompos lah. Perbezaan dia. Kita guna bahan ini dulu. Bahan kering. Bahan kering supaya mau di. Makasih itu Pak. Nah, Iya, semua. semualah. Oke. Hebat. Sekejap ah. Kita akan ratakan dia lah. Kita akan molasses. Apa itu? Blesses. Iya, enzim. Enzim ni dia Iya. Dia 10 liter bersamaan dengan enzim 1 liter. 1 liter molasses, 1 liter enzim dan 10 liter air. Air dia tidak boleh guna air lain. Kita guna air hujan, air sungai dan air danau. Itu. Iya, dia akan dibancu lah. Baru setiap itu yang siram beginilah. Oke. Kemudian kan tadi kita akan letak tuh batang pisang, tapi ada sedikit kan kita akan guna dengan sisa makanan pun boleh juga. Terus mau limau lapar terus kan? Doiba. Oke. Sedikit jam. Iya, ayatin. Oke, lewatin. Kita akan kasih dia beginilah si hancur. Biarpun tiada batang pisang, kita akan guna ini juga boleh juga. Oke. Kita akan siram balik dengan IM. Bahan kering dia lagi. Bahan kering. Kayu yang sisa kayu daripada yang kita ayak tadi kan kita buang balik di situlah. Iya, semualah. Oke. Lepas nih, apa langkah? Lepas nih kita siram dengan air ini juga. Kasih suruh dong buat. Ya. Siapa mau Right. Siram. siapa mau berhenti. Cuma air nih. Iya. Moisturize. Itu dia. Eh, Itu buah enzim kan? iya. Enzim. Kan hijau.
Ya, kasih cukup. Ada 3. Ada 3. Ada 1 karung setengah lah kalau campur 3. Itu apa itu? Hijau. Ini teknik buat cake. Kasih inilah 1 kali lagi ini nah. Itu stok dulu kan? Saya habiskan lah. Saya habis saja lah. Ya. No time out, man. Siram dulu. Siram. Boleh sudah itu. Maksud sekejap kita tutup dulu inilah. Di sini kan? Jadi dia tidak jatuh. Iya. Las ya. Ini las di atas. Selepas itu habis siap. Iya. Tadi saya ada dengar apa yang cakap wangi itu apa kan itu air IM. Siapa tahu apa tuh emas? Bukan emas yang gantung-gantung di telinga itu. Emas. Apa tuh emas? Emas. Tuh yang kena guna tuh. Air warna coklat. Saya habis jalan. Saya habis lagi. Give Juma dan timnya big clap. Terima kasih. One thing for our program, kalau Juma tidak jaga ini, rasa tidak jadi. I really say from the heart, really huge thank you to Juma and the team for this. Dia monitor. One thing that dia lupa kasih yang cakap tadi, dia actually monitor. So everything yang masuk, ini hari yang nampak dia masuk saja. Tapi actually biasanya dia timbang ini semua. Satu persatu. So kita ada data, lama-lama kita ada record. Yeah. And then kita follow lah, mana yang cepat, mana yang lambat. So we only start lebih kurang buat ini kira lah scaling up around 2 years. But sekarang kita start sudah macam semakin teknik lah. Cuma memang tahulah itu teknik mana yang mau campur dan itu enzim apa semua. Belum lagi dia tunjuk the enzyme, so you have to come back to see the next the enzyme maybe tomorrow lah. Tengoklah masa. Okay, so from here we go straight to the tree nursery. We got a target. So Nursale ataupun Taing. So Nursale ataupun Taing, kami selalu panggil dia Taing lah. So Nursale dia punya job di sini dia ketua di nursery ni lah. So dia yang menjaga nursery. So yang kamu nampak sekarang ni hasil dia punya penjagaan lah. Yang dia jaga, yang dia tanam semua. Actually kami ada 1 orang lagi staff tu makcik, tapi dia cuma half day saja. So tinggal kami 2 lah. So saya pun turut membantu dia juga. Okay, so actually Nur Taing ni dia ada tidak boleh mendengar. He cannot hear and cannot speak. So dia cuma itulah buat gaya saja lah. Kalau kamu macam tidak paham kan. Okay, sekarang kita terus pergi next stage. So sekarang ni kami Nursali akan buat demo macam mana kami akan semai tu bibit yang saya demo sekarang ini bibit biji benih bongkol. Dia halus saja, dia halus. So mungkin kalau kamu tengok pun okay, next nanti kamu boleh tengok juga. So ini laran, biji benih laran. Ini bongkol. Dan this one sepat. Yang ini biji benih dia sangat halus. So kalau terkena angin dia boleh terus tersebar. Yang this one. Ya. Okay. So mungkin Nursali boleh tunjuk cara semayan. Ini dia sudah isilah dulu. Okay. So ya semai. Ini biji benih bongkol. Ya. Ya. Okay. Okay, ini cara dia semai. Okay, tuang dalam tu penutup dia dulu. Then, ya, tabur dia. Ya, slowly. Pastikan setiap tanah tu dia ada biji benih lah.
Oke, lepas tu, kami akan dia start sembur guna ni spray. Tidak boleh tuang air terus begitu. Kita mesti kasih bagi dia lembab sikit. Ya, oke. Tekan semua. Ya, pastikan dia lembab. Sembur. Oke. Semua basah. Oke, lepas tu. Oke, kami akan simpan store dia. So, untuk kawasan yang ini, penyemayan yang begini, kami ada kawasan dia sendiri. Itu sebelah sana lah. Nanti kalau kamu nampakkan, kalau kamu nampak tu macam bakul-bakul, itu tapak semayan kami. Dan di sebelah tu pula also tapak semayan. Tapi dia bukan untuk yang biji benih halus, dia yang jenis yang besar punya. Kami just tabur saja. Nanti kamu boleh tengoklah. So, ini hasil dia yang kami sudah semai. Ini sudah 4 bulan dalam penjagaan. So, sepatutnya dia sudah boleh kasih pindah di sana. So, ini nanti kamu akan buatlah. Tanam dia. Mungkin satu orang satu polybag. Ya, kamu nampak. Actually, dia sepatutnya boleh dikasih pindah kalau dia punya panjang sudah dalam 3 atau 4 cm. Dia sudah boleh kasih pindah di kawasan teduhan. Dan at least daun dia sudah ada 2 bercambah. Dan kamu boleh kasih pindah sudah. Kalau macam ni dia sudah lebih, so dia patutnya sudah boleh kasih pindah. Ya, tua sudah. So, dorang berebut sudah. Berebut kawasan. Okay? Each of you akan tanamlah. Nur Saleh akan ajar kamu macam mana dia tanam. Dan cara cabut dari sini pun dia akan ajar. Bukan kamu main tarik begini saja. Tidak boleh, sebab akar dia akan rosak. So, ada dia punya cara, kamu akan perlu sembur. Gini. Ini kamu tunjuk. Nah. Mungkin sini lah tengok. Boleh kah? Kamu boleh lepas. So, tanah dia perlu lembab supaya kalau kamu tarik, so akar dia tidak putus. So, tanah tu mesti lembut lah. Anak bongkol kan? Ya, anak bongkol. Boleh juga. Oke, so mungkin kau boleh tunjuk. Oke, so sekarang dia tunjuk kamu cara tanam dia lah. Oke, jom. Oh, sorry. Kemon. Sorry. Oke. Oke lah. Oke. Siapa yang coba? Oke. Oke, itu sahaja. Ya, ada. Mari. Obat 1. Tadi yang mau. Kejap. Sudah, Bu. Oke. Nah, kita kena suruh sudah. Kena suruh sudah kan? Ah, iya kan? Oke, so di sini kawasan penyemayan kami lah ada dua site. Sini yang jenis kami tanam yang di dalam bakul, yang ini yang berbatas punya. Kami just tanam begitu saja. Yang di sini mungkin boleh masuk. Oke. Sorry ya. Kalau kamu boleh tengok, dia bercampur sama rumput saja sebenarnya. Actually sini kami ada tabur bongkol juga yang kami tidak dapat kasih ambil yang bibit halus punya kami umban. Ini bercampur sudah actually. Oh, tu sebelah sana pokok dipterocarp. Macam ni belian ya. Ya. Ini belian yang ini.
Ini mostly benih yang besar lah, biji benih yang besar kami tabur sudah. Macam ini. So, ini pun mau kasih pindah keluar sudah. Oke. Yang semayan yang dalam bakul lah, boleh kamu tengok. Ini baru saja kami semai, belum ada lagi hasil. Itu rumput tuh. Yang ni laran yang kami semai. Ini yang masih baru lah. Sofa ini yang terbaru yang saya angkat tadi dengan kamu. Ini almost ada 4 bulan sudah. Dia emang sepatunya boleh kasih pindah sudah. Itu boleh nampak. This one. Mostly ini bongkol lah. Bongkol. Ini bongkol, tangkol, this one. Ini tangkol, dia punya anak pokok. Sama juga yang ini pun bongkol. Itulah yang banyak kami tanam ini bongkol lah. Yang cepat tumbuh. Doa semua sudah. Bulan 1 berat. Just before we masuk ke dalam, dari sini kita masuk lebih kurang 300 meter lah. Sama juga jauh macam pergi eco camp tadi, dari sungai. Oke. Kapak yang kamu berdiri sekarang, sampai dari awal 70-an sampai 2006, ya, ini kawasan sebenarnya sampai 80-an, dia tapak stamping balak. Okay, so the site lebih kurang 8 hektar lah. Ya, yang sebenarnya awal 2000-an dia masih tumbuh rumput saja sama akar. Kami panggil wadan lah. Wadan the climbing bamboo, species bamboo lah yang memanjat. Okay, so kita ada mula menanam sini dengan beberapa sebab. Okay, sebab pertama, waktu kami mula buat projek penanaman, kita cari yang tempat yang paling tidak banyak pokok. So itu kawasan itu yang jauh dari sungai. Okay, ini itu yang saya kata tadi pagi, kita alami banjir. So banyak pokok yang kami tanam mati. Dia pun sering kali tanam semula, lain spesies pun ada mati. Ya, biarpun dia sampai 2-3 meter tinggi, dia sudah cantik sudah. Datang banjir 5 meter. Dia tinggalan, mati juga. Ya, so kita banyak masalah di kawasan itulah. Okay, so kita pilih kawasan ini dekat sungai sebab dia kawasan tinggi, dia jarang tenggelam. Ya, strangely lah. Ya, pelik dia kan, yang kawasan yang paling dekat sungai dia kurang tenggelam banjir. Ya, okay, so itu salah satu sebab. Sebab kedua dari segi logistik dan kewangan kami. Pada waktu itu kita mula-mula program penanaman semula dengan dana daripada NGO. Okay, so selepas tu ambil dana daripada CSR, company besar dari Jepun. Dia bagi CSR, actually company ini Ricoh, tahu ke tidak tahu, tapi dia buat mesin photostat sama kamera dan sebagainya, elektronik kan. So dia tanam pokok di seluruh dunia untuk kiralah macam menghijaukan dia image lah. Ya, so itu CSR funding dia lah. So baik pun kami ada ambil sedikit dan buat program semula, itu yang fase kedua. Fase kedua dia, itu yang saya kata tadi, kita banyak belajar lah dengan cara macam persediaan tapak dan sebagainya. Okay, akhirnya dana itu habis. So pekerjaan yang dari segi kira lah macam community yang terlibat, dia tidak pekerjaan sudah lah, so dana sudah habis. Okay, so di situ kita buat keputusan. Dari awal kita ada pelancong yang datang sini, dia mula-mula pelancong datang ke kawasan sini tengok budaya kita, ya, sama kiralah macam
sana sinilah yang hidupan liar dan burung, spesies burung dan sebagainya bahkan yang menarik di sini bahkan. Tapi rupanya dia tertarik yang kami punya program penanaman semula, ya, dan aktiviti yang kami belajar mengenai bukan saja penanaman yang penting tapi persediaan tapak, maintenance dan sebagainya. Okey, dan di situlah kita lah belajar ekologi sebenarnya, ekologi hutan, ya. Ya, bukan dari buku teks, daripada percobaan, daripada masuk dan lihat dan cobalah kan spesies dan sebagainya. Okey. So student yang kiralah pelancong yang datang sini memang dia minat inilah. So kita pindah kemampuan kita daripada dana besar kepada dana kecil, itu yang pelancong datang. Okey. So nasib baik kita ada beberapa sekolah international school di rantau Asia Tenggara ini yang terlibat dalam program ini. Ya, salah satu school di Brunei dia buat fundraising di school dia cari dana dari student sendiri dan dia melabur di sinilah di Kopel lah. Okay, so dengan tu dana kecil kita mulai tapak sini. Okay, so like I said earlier, sebelum itu dia kawasan barau sama akar. Ya, dan kita buka itu barau dan akar dan mulai menanam sini. Okey, kita ada buat percobaan sini banding yang kita buat yang sebelumnya. Okey, apa yang cara yang kita buka yang pertama yang blok yang lain, kita diajar buat lorong dalam itu semak 3 meter, dalam satu lorong tu 3 meter kita tanam satu pokok. So bayanglah 1 hektar dia 100 meter kali 100 meter. Okey. Kalau bagi 3, berarti dalam 1 hektar lebih kurang 30 lorong. Dalam satu lorong ada lebih kurang 30 pokok. So dalam 1 hektar kita ada 900 pokok. Okey. Okey, itu 3 meter spacing bahkan. Okey. Anggapan kalau dia besar, dia punya canopy besar berjumpa bahkan. Okey. Baik pun kalau dia punya canopy berjumpa. Okey. So kita punya cara menanam ini berdasarkan apa? Berdasarkan size itu pokok dan canopy dia bahkan dalam sekian umur lah, dalam satu umur lah kan. Okey, waktu dia masih muda, kalau dia punya canopy kecil, berarti dan kita banyak buat maintenance, banyak kerja untuk memotong itu akar, itu wadan datang balik, rumput jadi kiralah macam lebih tinggi daripada pokok kami. Jadi kita buat maintenance. Okey, so di sini sebenarnya kita coba buat macam mana sekiranya yang kami menanam dia lebih dekat. Okey, kalau lebih dekat dari 3 meter, macam mana kau pilih? 2 meter kah? 2,5 kah? Ya. Jadi kita pilih satu size sebagai eksperimen, dia pokok kecil, ini macam. Ya, dan kami tanam dia lebih kurang 1 meter spacing sini. Okey. Dan kita mau lihat respons ini kawasan, kalau dia sudah membesar, kalau pokok sudah besar begini, dia punya canopy mungkin size begini. So selepas dia 6 kaki atau 8 kaki lebih kurang 2 meter tinggi begitu, dia punya canopy boleh tutup sudah. Okey, sebagai percobaan. Okey. Percobaan dia punya fikiran beginilah. Kalau kita dari segi cost di nursery memelihara itu pokok sampai dia sekian tinggi, ya, dan kita tanam 900 dalam satu blok bahkan. Kita ada bayar sesuatu untuk menanam, tapi di nursery kita samai macam tadi, dan kita ubah dia punya polybag, dia mau besar, kalau dia sampai begini, dia punya akar masuk di dalam tanah. Jadi kita mau dia besar sikit, kita pindah dia kepada polybag besar sikit. Okay. So kita coba kasih terbalik itu konsep dari segi penanaman sini. Kita tanam dia dalam polybag kecil, sudah dia cukup besar, dia nampak sihat, dia sudah tumbuh. Kita hantar pergi lapangan. Okay. Dan ideanya kan, kalau contoh dalam 900 pokok, kalau 50% kira-kira macam 50% mati, kita tinggal 450 pokok bahkan. Okay, ideanya kalau kita tanam 1 meter spacing, kita ada dalam 1 hektar 100 meter, berarti ada 100 lorong sini, contohlah kan. 100 pokok sini dan 100 pokok begini. So, dalam 1 hektar kita ada 10,000 pokok. Okey, kalau 50% mati, berapa tinggal? 500. 5,000. 50%. Ya.
Jadi idenya in terms of the spend of money, ya apa ujung-ujungnya kita adalah di sini. Ya, because waktu itu kita masih eksperimen. Ya, dan kedua dari segi spesies pokok bahkan yang spesies yang kita tanam sini adalah khas dengan riparian. Kami di sini panggil Meander Belt Forest ataupun Riverine Dipterocarp Forest. Asalnya dia jenis Dipterocarp Forest sebenarnya lah. Ya, kalau ikut sejarah, okay. So kita tanam spesies yang pioneer spesies yang fast growing lah, yang di kawasan yang ngam sama ni tempat lah. So semua yang spesies yang kita lihat, contoh yang binuang sini yang kamu nampak di tapak semayan, ya, itu bongkol yang kamu nampak tadi, kita tanam dia di kawasan macam ini lah, okay. Kalau saya tidak silap ada 12 spesies pokok yang ditanam di kawasan sini, ya. Mungkin salah satu masalah dia tidak ditanam secara berselerak lah, macam secara rambang sangat. Keluar dari nursery, sebab dia dalam blok dalam nursery kan, dia keluar dari nursery dalam kontainer macam kita nampak tadi kan. Dia pergi blok dan orang hantar pergi blok menanam lah, ikut dia punya lining. So itulah sebabnya kita nampak kalau belakang sini, ya kita nampak satu kawasan dia binuang saja. Kalau kita lihat sini, ini semua kelona, dia mangkapon. Ya, dia spesies mangkapon. Boleh tanya Kak? Boleh? Spesies 12 spesies pokok yang coba ditanam di situ spesies apa? Yang 12? Dia spesies yang kira lah macam ngam sama kawasan ini lah. Ya. Kalau mau senarai semua spesies, nanti kemudian saya bagi satu senarai. Oke. Tapi di antaranya yang majority bongkol, ya, binuang, mangkapon, selang apit, ya, ada sedikit terosop, ada sedikit tangkol, ya, itu sudah 6, dan bayor, saya masih ingat bayor banyak, di belakang sana kita tanam bayor banyak, apalagi spesies. Kita ada juga tanam kandis, kita tanam 8, ada lagi, aku tidak ingat semua. Tapi kita kiralah spesies yang kita ambil bibit di kawasan keliling sini lah. Ya. Oke. Ada yang kita tanam yang jumlah yang besar, ada yang kita tanam yang jumlah yang kecil. Kalian menanam pokok. Oke. Silakan kayu. Oke. Ya pokok dia ada pancang dia. Yang ditanam. Dan cabut dulu tuh pancang untuk menanam. Bersihkan area tempat yang kamu tanam. Dia buat demo. Berhati-hati. Buka kaki besar. Ya, para pinggang. Tenaga yang kamu ada sekarang. Oke, 1, 2. Setelah jangan tidak boleh. Nanti benjol. Ya, ampai. Ukur dulu. Kalau sudah sebaris, oke, gitu. Oke, so maksudnya dalamnya itu sesuai sudah untuk kamu tanam. Then
Oke, cara koyak polybag. Tahan. Oke. Hati-hati, dia punya tanah nih rapuh. Oke, hati-hati. Tanah tuh, tanah yang tadi dikorek tuh. Tidak boleh begitu. Sedih. Tekan, oke. Oke, tekan ya. Oke, dan tekan dia supaya tidak bergerak-gerakan. Tidak mau yang begitu. Tidak mau bengkok. Ya. Tidak mau. Oke, dia mau yang lurus. So, tekan. Tekan. Tekan dia dulu. Tekan tanah dia. Oke, lepas tuh cucuk panjang dia balik. Sejengkal gitu. Satu, ini polybag kita cucuk balik. Actually kami ini sebagai penanda sebelum nanti. Ya. Loh. Sekarang ya. Oke, untuk yang ini kan polybag kenapa kami cucuk dia untuk kami selepas kamu tanam nih kami akan datang balik untuk tag dia. Dan kami akan bawa balik lah nih plastik. Kenapa kami tag? Supaya kami boleh monitor dia bila kami perlu monitor lah. Kami akan cek balik pokok-pokok. Jangan kamu risau, kami akan cek balik pokok-pokok kamu. Dijaga. Oke. So, bolehlah pilih kawasan kamu yang ada pancang ya, yang tidak ada pokok dan yang ada pancang. Oke. Itu orang grup OKRM ini dia ada satu leader besar dan akan ada datang satu grup daripada backnya akan against lawan dia punya ketua. Siapa yang menang dia akan ambil alih. And then the special about Progressive Mag ini dia more than one belly. That's why they've got big belly, betul besar. And then this animal very sensitive. Dia cannot eat any glucose today. Any glucose benar-benar yang manis dia nak boleh makan. So dia akan makan macam kucing. Dia akan makan macam ulat gitu. Dia akan makan benda-benda manis. So dia kalau dia makan benda yang manis, bakteria dalam perut dia akan bunuh semua bakteria. Benda manis itu akan bunuh bakteria dalam perut dia akan mati. Wah, dia tidak makan lah. Hah? Dia tidak makan buah lah. Dia nak makan buah-buah manis. That's why kita tak pernah nak makan apple ke pisang. Jadi dia makan apa? Daun. Dia akan makan Pucuk daun. macam pucuk daun dia akan makan. Baby shoot lah. Ya, shoot. Dia akan makan 100% vegetarian. So untuk safety briefing untuk activity kita malam nih naik jungle walk kan. Perkara pertama saya lebih suka sentuh pasal lampu. Bob, saya tahu kamu rata-rata semua di sini simpan lampu di kepala, ya. Experience kami di sini, bila kita menggunakan lampu di kepala, ada penyakit yang akan tertarik dengan cahaya kita. So saya lebih cadangkan untuk kamu lepaskan dari kepala dan pegang saja ya. Itu yang pertama. Yang kedua, pastikan kita berjalan dalam trail yang sama. Maksud saya dalam barisan, tidak berpecah dari barisan. Ya, sebab trail kami di sini natural trail. Setengah trail ada kawasan yang berduri, rotan. Ya, so itu bahayalah untuk kita. Ketiga pula, saya lebih suka sentuh pasal semut api, fire ant. Pada waktu malam dia aktif, kadang-kadang dia ikut trail kita, kadang-kadang dia cross the trail lah. So, if you guys got spot the fire ants, just don't panic. Hanya lakukan like jalan gitu saja.
Jangan lari lah. Jangan panik. Ketiga, keempat pula saya lebih suka bercakap tentang suara kita. Ya, pada waktu malam biasanya nocturnal animal dia sangat aktif dan telinga mereka tuh sangat sensitif dengan bunyi lah, terutamanya bunyi-bunyi manusia. Ya, sekiranya kamu macam mau bercerita atau mau bertanya pun boleh, tapi pastikan suara kamu yang slow. Ya. Oke. Jadi kalau kamu ternampak sesuatu macam reflection mata binatang, kamu boleh panggil guide kamu untuk pastikan itu apa. Ya, jangan kejar-kejar sendiri masuk keluar dari trail, itu saya tidak galakkan. Ya, saya pikir itu saja. Kemana ada tambahan nggak? Oke, so untuk trail malam ini kita ambil dari kawasan cat merah nih, di sana nanti kita akan ambil loop trail ya lah, dari sini putar balik ke sini. Oke. The poisonous plant species found in this jungle. So if you touch the tree and the sap gets on your skin, you're gonna get really bad rash. So yeah, just watch out for trees that have spines like this. Ya. Bismillah. Itu coba kasih scratch ya. Nah, sepatah dari baru jam.